Txiv, peb xyoo no zaub no kuv me me thiab kuv me nkees mus noj, laj laj taug kev mus noj zaub li as. Me tub, peb ces hais tsis noj no mog, Hmoob ces peb yog ib los ua tsiaj ces peb hais tsis mus noj zaub no xwb as. Mus ua ntej tom ko, mus nrog koj niam nkauj haus dej tom ko tso mam mus na, tsam ib ntsis koj noj tsis tau zaub os. Koj niam twb haus ua ntej ces nrog koj niam nkauj haus ua ntej na. Kuv txiv mam lawv qab tso tuaj peb mus na. Yuav noj zaub mas ntshe yuav ntev Hmoob mam ntaus peb los haus dej os. Peb mus ua ntej koj niam neb lawv qab na. Me tub, lam noj tej zaub ko mas, tsis noj los tshawb tshawb plab, lam noj tej ko mas tsis muaj zaub noj na. Kuv niam, noj peb noj no cas yuav tsau plab na, twb tsis muaj zaub kiag ne. Lam noj tej laus laus ko xwb os me tub. Noj tej ko tsuas yog hais tias tsau plab ces lam noj. Kuv niam, zaub laus luaj no es lam noj tej ntsis tauj no, tib ntxo tsis tau thiab, kuv me me thiab kuv hnyav tsis ruaj lawm. Lam noj mas me tub, lam noj tso maj mam taug kev mus, Hmoob tuaj thiab tsam Hmoob ho cem peb thiab os. Maj mam noj taug kev mus, koj txiv nws twb mus ntej puag pem os.